So Waxley is a specialist author advising on all aspects of rural property and agricultural business. The firm acts for clients throughout Wales and England. Waxley's lawyers advise on farm sales and purchases, agricultural tenancies, planning and development, wills and probates, succession issues and property disputes. Waxley is delighted to be sponsoring the Royal Show this year, and we are also delighted to welcome him here to present the awards. Beirned yr adran by Tweety Nemo ac mae hi wedi bod yn drylwyr iawn yn beirniadur ac yn dewis adethol yn y cysylltiaeth yma. Rob Jones sydd yn cadw cwmni i fan hyn ac dyn ni'n awyddus i cael gweld pwy fydd pencampwr a sioe frenhinol eleni. Oes penderfyniad wedi wneud, trafod gyda'r stiward, Rob, lle mae Charin chi'n mynd? Diddorol iawn. Mae eitha anodd ar diwedd yr adran, ond i fi yr gaseg las mewn dwylo brydfa Waxwing sydd yn dal yn ligadi ar hyn o'r amser. Ond mae'r march yn digon David i giro ddi. Ie. A dyna beth sydd wedi digwydd. Sgelon Bronze Soldier wedi cael y wobr prif bencampwriaeth yr adran by i perchynod Kerry Wainwright. Yn ffefryn bach i, wrth gwrs, Waxwing Persuasion, y gorau o'r cesig neu'r ebolesi yn is iddi. A da iawn Kerry Wainwright. Mae'r march hyn wedi cael siwt lwyddiant dros y blynydde, ond dim cweit wedi ennill y goron hyn. A fi mor bles i rhywun sy'n mor ffein a Kerry, wrth gwrs, i gael llwyddiannus, diwrnod bach llwyddiannus, ac wrth gwrs yn ennill yr hen enwog cwpan coed coch am prif bencampwr yr adran by. Pencampwr yr adran by yn sioe frenhinol Cymru 2019. Sgelon y Bronze Soldier yn berchnogaeth Miss Kerry Wainwright, ac wrth gwrs hi yr ei feirniadur adran yma y llynedd. Felly mae'r cwpl o flynyddau arbennig i Kerry. Mae'n sioe. Ie, wrth gwrs, mae Kerry mor lwyddiannus yn magu Connemara's. Mae'n fenyw sy'n deall ceffylau, ac wy'n gwybod bod y march bach hyn yn ffefryn mawr iddi. Wrth gwrs, falle'r un diwetha wy'n deall fe fagodd i fam mae hi cyn iddi fam farw. Ac so fi'n gwybod mae'r ceffyl bach hyn yn annwyl iawn iddi, atgofion ac at y llwyddiant wedi cael gyda fe mewn llaw ac o dan gyfrwyfyd. Wel, dyma ni'r pencampwyr. Sgelon Bronze Soldier, y march, a mynd â hi ar gil wobr, wrth gwrs, i Waxwing Persuasion a gas y glas. A llongyfeiriad mawr i'r perchnogion. Camp a hanner bod yn buddigol fan hyn yn y sioe frenhinol. Michael
Anyone know interference, I was his name, some channels in the passes. So I just see what is going on. The winner of the session is Sgelon y Bron Soldier, pencampwr yr adran by yn y sioe brenhinol, a llon gyfrachadau enfawr i'r perchenog Ceri Wainwright. And